Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan Alans at taga Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, maysa anabara akablaaw ti inak idanon kada kayo amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Kastamutan dagiti padak amang tartarabay kadagiti uploads yo. Namnama akmanang asikakaradkad kayo adanunan to'y surat ko. Ilingad na klaangan manang itinagan Alans, Tubo, ti Nueva Vizcaya. Jak ibain nga ibaga nga may saak akamang ti LGBT. Pareho a negosyante dagiti dadakkel ko manang kat agmay may saakmet nga anak da. Daytoy ti makagapo no apay a napasamak ti padas ko adyak tupulos malipatan. Sapay kumamanang tamapili met a maidrama. Kat tapno na sayod ti amin, rugyak man nga rod ti agsalaysay. Hello, Mami! Naimbag ta na danon kayo ita dito'y balay. Nasapa kayo mo ta nagawid. Wan anak ko, medyo madingamin tiriknak, iso a pinanawak idan iti restaurant. Saan mat namin narumbang agbayag ka ijay, Mami? Tadamot ni Tita Eli at taltal kam ijay.
Wan mo't ket di sa bali laang di nakatutok akmat. Tapno makitak no anya ti mapaspasama ki jay. Sa bagay, kanamo ka diyo kaya ti maikan di ti balay. Naku namon. Kumusta nga itinagmalam mo anak ko? Okay mat mami. Mami, dandan ti graduation mi. At last, ag-college sakmat din. Huwan nga agpaiso. Talaga nagbiit nga aglabas ti aldaw. Barukan anak ko. Anyamat ni mami. Ibaga na pa ilang mat dayjay. Sika talaga. Tantanangam ti garaw mo no da ni dadim. Amumot akagura na ti kasta agaraw mo. Awan mo ti madingar aramidak mami. Apay ngamin ati na maaklo na kastoy ti kinataok. Kaputa may babain kadagiti pada na negosyante. Kasjay? Maaw-awatam ko malatan ni dadim anak. Narigat atob nga rin. Taamumot ti ugali na. Makapasakit lang ang tinakam mami. Dildilawon na ti kinataok. Ngam, dagiti aramid ko arumbang ko mga ipanakal na. Di naman lamadlaw apulos. Bayamon anak ko. Adaak mo titoy. Siyaklatan ti mangpunno ka dagiti pagkurkurangan ni dadim. Sa bagay, kasla na irwama kon mami. Sigod mo't nga minakasya ni daddy. Manipod pa idaadan nakam ko. Basta di ka gumurgura anak ko. Pagtali na edem ti respetom iti amam. Apay nga itakala ang anagawid. Saan aya nga hindi pa'y kanikadwa aldaw analpas ti conference yu di Cebu? Kat na ginana kami pa'y matasak ba nagawit kami. Sika talaga. Kasangsangpot ko pa'y lang mangrugi man tangiwat mo. Apay, ti kunamjak am mo. Napan ka manen iti ayan ti kulasisim. Dahil tati agpaiso. Kaano ka di nga agbaliw ka roman? Addan edad ta nga agpadpada. Saan ka kadipay anauma iti kasta nga aramid mo? Mabalin ka dilerma. Kaamom tangiwat mo. Agyaman ka tagaw awid akpay. Dandanin ti graduation di anak mo. Or-orayan na ka. Tapno ibagaan na ti maipapan iti dayta. Ay wen. Agradwar gaya man di mangibabain nga anak mo. Anya ti kunam? Katpuno man. Ag may nga anak ngam kasjay pa'y ti katatao na. Awan mo ti dakas nga aramidan na. Rumbang ko mga ipanakkel mo, gapo ka dagiti pamadayaw amaaw-awat na. Kasano ko mga ipanakal mo ti kasya tao? Nasayat mo na graduaren. Tapno mga alay ti kurso ag criminology. Tapno ag pulislangan. Kat agbalin anan-anay alalaki. Apay nga isurum no anya ti alaan na. Di pagasman na saan ati kayat mo ti masurot? Amom larma, iswa nagbalin na kasjay ta anak mo tapampanuinuyam iti kayat na. Makamu ka man langan. Makamu kayon nga gina. Si kantulatan ti umatendar iti graduation na. Tadyak masango. Dandanin ti graduation. Hay, ag-college tamot laangan. Wanarod friend. Agasam, nagbiti pa na wen. Anya ay ti alam a course mo? Kaya't ko ti mangalay ti HRM. Kaya't ko tagtrabaho ti may saan nalatak ka hotel. Wano saan at trabaho ka abroad. Allah,
Meant to be ta talaga, friend. Ha? Uray siya, kastamo ti kayat ko. Oh! Agpada tagayam. Ang tinagsaya atap na may saman nga schoolan ti pagadalan ta. Ay, talaga nga sparring partners ta. Walang iwanan na talaga. Rumbang langan niya. Talaga agumurakan ka. No saan tang agkadwa iti college. Day talaga, yam. Amam mo ta si ka ti best friend ko. Tsak mo't kaya ti mayadayugan ka. Isa na saya at mo't nagpada ta iti kaya ta kursong adalan. Tapno saan ta nga agsina. Happy graduation, anak. Thank you, Mami. Ay, Oh, apay akas lasaan ka anaragsak. Rumbang anaragsak ka anak ko, ta nakaturpos kan, kat ag college kanton. naragragsakak pa'y ko, Mami, na di maray ni Daddy. Pasensya amon ni Dadim. Adda ngamin napatag-anapanan na, iso asaan anak ka umay. Pamanik-nikawan patagdag iti achievements ko, Mami. May salang aldaw da ito ngam di naman lang na isakripisyo, Apolos. Bayam, bumawin to ni Dadim anak. Okay lang, Mami. Tinapatag katadak ka. Talagamot ngamin asikat iti pangisagutak iti diploma iti high school, Mami. Agyam anak ko. Mala, umay ka. Tain sa ganaan da kay di restaurant. Oh! Awisam dagiti kayat mo nga awisan akaadalam. Oh, sige, Mami. Thank you. Manipod kinaubing ko, amokon nga adayo tirik na kanyak ti amak manang Emmy. Amok aga po daytoy iti kababalin ko, akas la babae. Siya kano tinangipaay iti pakaibabainan ti pamilyami. Ngamjak pulos ginura ti amak, ta iso ti bilin kanyak ti inak. Nupay amok nga damot madi nga aramid ti amak. Kanayon ko ngamin ida amang mangag nga agririri, gapu iti panagbababae ni Dadik. Maasyanak unay ka ni mamik manang, tauray kasjay ti aramid ti amak, napataglatakan kwa na. Nagturpusak nga rod iti high school ani mamik laeng ti dimmaray. Agingga iti dimteng ti panag-enroll iti kolehyo. Daddy, aginroll ako nito Lunes. Masaya at mat. Criminology talama kurso. Huh? Anya? Criminology ko na yun, Daddy. Uwan, tapusan ka na lopoy akasta. Agpulis kanto inton may graduar mo dayta a kurso. Kabalam dayta, tanalaing kaman. Sana dahi ta kurso ti kayat ko, Daddy. HRM ko matikayat ko. Anya, kasta ti kurso kayat mo, tapno may pakat mo ti kinabaklam? Saan na mabalin? Agpulis ka. I'm sorry, Dad. Ngam saan kaya tong pala nita? Tsak kaya tagpulis. Api nga mga ipilit ko dahi ta kurso. Uwan atap no may panakal kanto mo. May bagak tungad dati anak ko a pulis. May saan natak ng a pulis. Tsak kayat, Daddy. Awan mo ti dagas iti kayat ko a kurso. Matulong ak tupay ni Mami ti restaurant na.
Talaga natangkan ti ulam. Sige, aramidam ti kayat mo nga makaamo ka matan iti bagim. Anya, cream ti kayat ni daddy nga yenrol mo? Huwag nga rin, friend. Ang tinabngar ko, tiyak kayat na tiyak kurso. Anyamot namin tinaknakan ni daddy. Apay akas tapay akurso ti kayat na. Amo matakagura na, gapoy ti kastya kinataok. Iso kayat na kanung agpulisak. Anya? Anyamot ni daddy mon. Rumbang ko mga ipanakil na ka, gapo ka dagiti pamadayaw ken ka. Awan mo tiyan aramida madakas Bye-bye amon, friend. Ipakita kan kuan ang kabailak ti agadal, kinagbaligi, babay ni ti kurso nga alaek. Ikarik dayta. Anyangay mati ko na ni mamim. As usual, kanayan nga sakit nak. Tungpalik ka no, nanya ti pagismak. Matlagayam, di isunton ti yenrol mo. Agkuyog tanto, tapno may samanan ti ayam taadwa. Mami, saan na yang di pa napalabas alawa sa nagbiyahe ni Daddy? Apay nga papanita katawan pa'y laang. Ay, Jack, matam mo anak ko. Daytoy ti kabayagan asaan ang nagawid ni daddy. Sa dino nga tantayan na. Inawagan niyo ka din, Mami. Wan Lance, gampulos adin asong batan ti awag ko kankwana. Inawagak mo tandagiti gagayim na. Gamdida ka no ammo no ayan na. Allah, ang mga naadamot din saan ang nasayata na pasamak kin ni Daddy, Mami. Sa balit yung parparik na kanyak, Lance. Awan mo ti babae na iti kumpanya pagpapayan na. Anya? Amo ka nagkuyog da adwa. Ha? Talaga pinanawan na tan ni dadim anak ko. Apay ang naaramid ni Daddy ti kasta, Mami. Di mo lang aro din ikaskaso ti panagbababae na nga urag dadata nga amom ti kasta nga aramid na. Amo ka na impluensyaan ti babae na. Nalabit api manaw dan ditoy. Kat napandan iti sabali a lugar. No, Mami. Saan kayo kumangagpanunod iti kasta? Agpaliw tayo pa'y. Ang mga noagawid tumot lang ni Daddy. Padasag nga awagan, Mami. Barang sungbatan na ti awag ko. Din damag yung may papan ka ni Daddy, Lance. Karis, agpaisugayam ti atap ni Mami. Agdandin ng dadadi kan ti babae na. Anya? Asino tinangibagay ti dayta? Di may sa agayam ni Daddy. Katadada ka nun iti sapali apagilian. Isumat lagayam ang manipod nagpukaw. Saanan ang nagsubsubli kada kayo? Masyanak ka ni Mami. Naibaglaan ata dapay nabati ang negosyo kada kami. Anya ti plano ni Mami? Awan, nabayagan nga mo ni Mami ti kastyang aramid ni Daddy. E di damo, napasensyaan na. Taim pagarup ng agbaling mo't lang ti amak. Ngam awan mo't nagbaliwan na. Kat ti worst, si Morot pa yun ti papain na. Bilibak mo't iti kinamartir ni Mami. Nabayagang nagsagsagaba ni Mami iti sidong ni Daddy. Iso ang naawat na siguro ti amin. Naaklunan. Basta tibilin na kanyak.
Agadalak ka no anaimbag. Katong paalak da ita friend. Kaya't ko panagnakan ka ni daddy. Akabailak ta agbaligi nga oray di na kami tulungan. Kaguram ka din ni Daddy. Natural lang siguro ti kasarik na ti may isang anak. Nang runa na makitkita na masaksakitan ti inana. Ngam sana nga gimulay ti sakit tinakam ka ni daddy. Lance, Ngam da ito iti itagbat mo iti bato friend. Sa pulat to ni daddy, ito na dan may panakal ko kan kuwana. Ikarik da ita. nariknak tinapalalo apan nakapasakit ti inak, idi pinanawan na kami ni Daddy manang Emmy. Ngampilit nga impakita na kanyak ti kinatibkar na. Kat ing kagumaan na nga imparik na, akas laawan laeng kankwana ti panangpanaw kada kami ti amak. Nasakit mat tinakam ko iti napasamak, nga masapul nga agbalinak mat anatibkar para ka ni mamik. Da kami nga rod adwa ti nagbadang, aging ga iti naiturpos ko ti kurso nga inadal ko. Kat napagasatan akpay anakastrag iti maysa analatak a hotel, iti pagilyan tayo. No panunutan anaimbag, awan ko man ti sapulot pay, tanagbaligi akon. Ngamkasla da kurang manang. Iso nga intultuloy ko nga rod ti panangsapul ko iti amak, babaan iti social media. Kastamatan kadagiti gagayam ko nga adda iti balasiw taaw. Agingga adimteng daytoy nga aldaw. Friend, ada impadamag ti nurse agayem ko iji Dubai. May papanitaan niya. Maipapan ka ni Dadim. Ha? Saan ka nung agkamali ti gayem ko? Ni Dadim dyan naka-confine iti hospital apag trab-trabahuan na. Anya? Sigurado nga taday ta? Saan aya nagpatulong akan kuana? Maipapan iti panagbirbirok mo kan ni Dadim? Ha? Nang ipatuludak kan kuana iti ladawan ti amam. Kat ita, adan impormasyon, Lance. Oh, Diyos ko, kamaudyanan na. At damag may papan ka ni Daddy. Masapo lang makapaanak iti Dubai. Tapno masiguradok na isungag pa isut ibagbaga ti gayem mo, friend. Amok asaan nga agkamali ti gayem ko. Kas iti nakunakon, nurse iti dayjay nga ospital. Kat amo na ti information maipapan iti amam. Agyaman na karis. Masapo lang makapaanak iti Dubai. Tapno makitak ti amak. Agad pang nga asin, friend. Kuyugan nak. Siyak ti makaamoy ti amin na gastos. Basta kuyugan nak. Mami, agbukak iti flight ko ama pa ni si Dubai. Saan ay nga da trabaho, anak ko? Anya ti aramidam ijay?
Agpasyar kayo kadagiti katrabahoam. Kadwak ni Karis sa gayem ko, mami. Sana pa siya ti gagaraan mi, Jay. Ha? Katanya nga ron ti aramiden nyo ijay, Lance. Kaya't ko apon kan, no talaga ni Daddy, tinakita ti gayem ni Karis ang nakakonfine nito ospital na pagtrabahuan na. Anya? Ni Dadim? Adandamag mo, may papan ka ni Dadim? Un, mami, kahit ko makita ni Daddy, kalpasan ti mano at taungan na panang sapsapol ko kang kuwana. Anak. So please, mami, saan da ko maaguraan? Baybayan da ka mangipay itiribrabang kas anak. Amo kadakkel tinagbasulan kadata ni Daddy. Nadagsan. Ngam saanan ang napatag kanyak dayta. Nabayagan ang napakawan ko ti amak. Kasmatlakan ka, mami. Napakawan mon saan ka di. Isa palubusan na kumangarot ang mapanitayan na. Adakan ka dayta anak ko. Saan ka alapdan? Amampay laang dayjay. Kat ada amin kan kaakarbangan ang mga ramid iti kayat mo. Basta gandat ka anak ko. Diyak kayat nga ada mapasamak kan ka adakas. Diyakon ka bailan pay no ada mapasamak kan ka. Patpatgan ka unay anak ko. Patpatgan kamot, mami. Katagyaman nakitipan na kaawat mo. Karis, sigang iti records nga impakita ti gayem mo ang nurse iti dayto ng ospital. Talaga anagan ni Daddy di naka-confine dito ay. So, itata na panagnakamon. Ready kan amakita? Kan makasarita ni Dadim? Nabayag agundaway nga inururay ko dayto, Karis. Katagyaman nakuna iti Diyos. Tapinatgan na tinabayagan ni ikarkararag ko. No kastaron, it's time. Mapankan iti room nga imbaga ti gayam ko, nurse. Good luck, Lance. Maragsakan parakan ka. Tandaanam, anyaman ti mapasamak, adda aklaang ditoy. Agyaman na, Karis. Agyaman na kunay kan ka. O sige, mapanak ko ni tayan ti amak. Kundi ti silad nga imbaga ti nurse sa gayem ni Karis kayan ti amak. Manipod dito ayan ko. Makitak ti nakaida dita kama. Nagdakkel ti nagpaliwan ti langana. Iso nga tangag pa iso ni Daddy. Asit gaktap no masiguradok. My God! Isungag pa iso ni Daddy. Daddy? Lander, anak. Adakan. Siyak daytoy ni Lance. Lance, si kakadi nga agpaiso.
Daddy, siyak na ito'y. Lance, anak ko. Daddy, anya tinapasamak ka na kayo. Apay ganda kayo tinay itong ospital. Di nakpakatanagan. I'm okay, anak. Kasano na mo ang nga dak dito'y. Kaano pa ya si mangpat ka? Saanin nga importante no sino tinangibaga kanyak, Daddy. Kasangsangpat ko unay. Kat nagdiretso ako dito ospital. Nagtakal ka, Lance. Barokan, anak ko. Baro talaga? Ni Daddy Mat. Ayan ni Mamim. Kakuyog mo ka di. Saan, Daddy? Tigayim ko tikadwak nga imay dito eh. Kumusta matan ni Mamim? Amok akagurkuran unay gapu iti inaramit ko kada kayo. Pakawanan dak ko ma. Di yun panunutin day ta, Daddy. Nabayagan na napakawanda ka. Agyaman anak ko. Daddy, adagayang bisita yo. Ha? Lander, anak. Iso ni Manong mo alans. Ha? Manong Lance? No kasta? At akabsat ko, Daddy. Wen Manong, siyak ni Lander. Di kakaiso na nga anak da daddy ken day di mami. Daddy Mamim? Kaya't mo asawan? Wen Manong, pimusayan day di mami. Kat iso ti makagapo no apay ana ospital ni daddy. Ha? Anya tikat mo asawan, Lander? Manipod na tayo ni mami. Binaybayan nan ti bagina. Kimapsut. Iso nga in hospital kon. Natay ni mami ti aksidente. Kat saan na maaklon ni daddy. I'm sorry. Kasagayam tinapasamak. Pasensya ka no da kita, ha? Nabayag nga mina na sapsapulik ni Daddy. Actually, nabayagan na kayat kayo akontakan. Ngam linapdan nak ni daddy. Nadagsan ka no ti basol na kada kayo. Kat amo na adi yun tumapakawan. I'm sorry, Manong. No da kami ti makagapo. Anadadaal ti pamilyayo. No, awan ti basol mo, Lander. Kat naragsakak, tanamok nga dagayam kapsat ko. Agyaman kada kayo, anak ko. Maragsakan unay, iti makit-kita kaalangayo ita. Isungag paimbag ka, Daddy, para kada kami iti kapsat ko. Wan mat, daddy. Di yun baybay antibagiyo. Ikarik, anak ko. Agpaimbagak. Kaya't kayo pa'y amakadal na itinaunday apanawan. Kat ikandak ko ma iti gundaway ko. Amang litop iti amin anak basulak. Kan nagkurangak. Nang runakan ka, Lance, anak. Di yun panunutan day, Daddy. Tinapatag, nagkikita tayo. Kat makapangabaruanan tayo manan. Kasano, Lander? Naungputan ti bakasyon ko. Masapang na agawid ako na di Pilipinas. Makaammo ka pailaan ka ni Daddy. Di ka agdanag, Manong. Siyak ti makam mo. Ngam ikarim nga agsubli ka, ha? Hun ading ko. Ikarik. Kat iti pa nagsublik. Kadwak to ni Mami. No, okay lang kan ka. Wan Manong, awan problema. Kaya't ko matamam-amo ni tita. Kat kayat ko nga agkita da ken ni daddy. Thank you, Lander. Nagsingpot ka ading ko.
Makita unay a pinadakkel da ka na saya at tao. Agpada tala ang manong. Dakkel ti basol mi kada kayo. Kat agyamanak, tan napakawan mo ni daddy. Kastamat tanday di mami. Tinapatag, nagkita ta. Maragsakan ako unay ading ko. Kasta akmat manong. Hope to see you again. Have a safe travel. Thank you, Lander. I'll see you again, ading. Arig na nga adda naparot asiit iti barukong ko, idi nasapulan ken nakasaritak ti amak manang Emmy. Napunas anamin pinsan iti panunot ko dagiti nagbasulan na kada kami iti inak. Nakarkaro manen idi naamwak ken naamamok ti kabsat ko. Kalpasan ana irwarmi iti ospital ti amak, nagsubli kamin ken ni Karis agayem ko diti Pilipinas. Ket kas ni namnamak, napunas metten tigura ti inak ken ni daddy. Kalpasan anaamuan na amin apasamak, si Pupuso nga inaklon na kaspudno nga anak ti kabsat ko ani Lander. Mamin ano metten adaras anapan kami ken ni Mami ijay Dubai manang. Ket nasaya at metten ti linnangan da daddy ken Mami. Nagaplayak metten iti trabaho ijay Dubai, ket no mapagasatak, alaek tu metten ti inak ijay, tapno agdadan na kami metten akas maysa a pamilya. Daytoy ti padas ko manang, tuy pagayam mo, Lance. Pagayam ko Lance, maragsakanak iti nagbalin nga ending ti pakasaritaam. Dayawan ka, ta saan ka nagimula iti sakit tinakam iti amam, iti naksid ti inaramid na apanang talikod kada kayo. Isu nga ita, ado aparabor ti sumangsangbay ka, kas katukad ti kinasayaat mo nga anak. Sapay kumata mapagasatan ka mapan agtrabaho iti pagilian nga ayan ita ti kabsat ken ti amam. Ket agbalin kayo amay sa anaragsak a pamilya. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinlay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Ralph at taga Nueva Ecija. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. Ilingad naklaangan manang itinagan a Ralph taga Nueva Ecija. May sa akmat anaayat amang tartarabay kadagiti maidram-drama apadas ti biag dagiti padak adumdumngeg. Naawi sakmat anang ipatulod iti padas ko. Kat sapay kuma, tamakaibati iti adal ken linglingay kadagiti dumdumngeg. Baruak pay manang, ada negosyo ana ibati kada kami day di papa, ket isu ita ti imatmatunan mi ken ni mama. Agmay may saak nga anak, isu atari gagayan unayan ni mama ang mga sawaak, tapno manayunan kanon ti kameng ti pamilyami, ken magagaran unayan ang maaddaan iti apo. Tirigat naman ang malaksid ang makumikumak amang tultulong ken ni mama, amang iman manihar iti negosyo, anapanawan kada kami day di papa, panagkunak ket jakpay nasarakan ti babae, ana itani para kanyak.
Kasla na bayagsan, adi mo impasyar dito balay ni Trina Anobiam. Apay nga iho. Mama, di yun naman nga umay dito ni Trina. Nag-break kami. Anya, kasano na pasamak na ita? Anya ti makagapo. Kunak man no plan-planwan yun ti kalay sayo. Kunakmot no kasta, mama. Iso na lang tadanaan mo kamading aramid ni Trina. Anya day ta iho. Jack imbagbagakan ko na mapanak agpasyat di balay da. Kat na matangak no kasano ti trato na kadagiti babaunan da. Nagbabagayam ti pagkitkitaan na kadagiti babaunan, mama. Kasta ka di iho. Diyak laing pagaro pa kasta gayam ti ugali ti nobyam. Kunak man no nasigpat. Kanam mo na akaasyan dagiti marigrigatan. Akayat dalaang ti maadaan iti trabaho. Tapno makatulong da iti pabilyada. Kastamot yung pagharap ko, mama. Ngam saan mo't gayam. Amoy mo ti kagurgurak unay. Diyak kayat nga da matagtagi basit. Nang runa dagiti trabahador wano babaunan. Ay, diyak laing pagharap ang mata pobre gayam ni Trina. Kat, in-break mo iho. Wan, mama. Diyak ko nagpangadwa. Diyak kahit nagbalin nga asawa ti kaskan ko na. Kunak no ni Trina ang agbalin nga asawam iho. Agam, nasaya at mataging ga sa papay. Kat naamwa mo no anya at talaga ti kababalin ni Trina. Wan nga rod, mama. Di kaya agdanag. Mamati ang adan tumot lang domte nga para kanyak. Diyak mo tagdardaras, mama. Sa bagay, husto ka, Ralph. Basta tinapatag, nasaya at ti ugali na, kan kap-kap na kam ti babae nga asawaem, iho. Amrita, apay nga itakalang asumangpad anak ko. Naggapo kay dyan tsindaan. Wan tatang, napanak naggatang kadagiti masapsapol tayo diti balay. Nangalaam ngay iti inggatang Maurita. Saan pa'y mo't nagipatulod iti kwarta ni Manong Mau? Napan mi dinalusan ka ni Jonah, di papaabangan abalay ni Nana Belen, tatang. Pimano nga min di sigod nga agab-abang. Kat masapol ang madalusan, tadan sa manan sa bali nga agabang. Kasta ay anak ko. Ay kung naimbagman, tanaawis mo ni Jonah agayam mo. Saan ang napili ti trabaho di ba iyan agayam ko, tatang? Amoy mo't na dyan. Basta pagkwartaan, kayat na. Nabambanog kayo man nga rodan ano kasta, Trina. Okay laang, tatang. Awan ang nyaman na. Ay, wan gayam. Gimatak mo to ni ti agasyo. Apag isunto no da ipawit ni Manong apaggatang tayo. Agyaman anak ko. Naimbaglaan ng tada kayo kan ni Manong mo at umultulong kanyak. No apay mo't nga main ang nagsakit akidi kastoy. Imbis ang makatrabaho akpay kuma. Saanan, tatang? Agina na kayon, talakay kayon. Da kamin ka ni Manong ti makaamoy ti amin. Di ka pa yun nakapagtuloy ang nag-adal anak ko. Sapay amok akayat mo launay ti makaturpos iti kolehiyaw. Dumtang tulat taday tatang. Naipalubos ni Apo Diyos. Ngam ita, bayandak pa'y laang agtrabaho. Urayan niya ditan, basta nadalo sa trabaho. Okay kanya kung tatang. No day tati kayat mo anak, makaammo ka. Basta aganad ka kanayaw. Wan tatang. Malangarod ta inak pa iluto to'y ginatang ko asidaan tayo. Mabit laang day to'y tatang. Mangrugin ang maipatakder di paabangan tanga apartment. Kasta ka di, mama?
Nasayat mo't tapno adamanin maikan iti trabaho kadag iti sigod a karpentero tayo. Wen iho, kat no babalin, sika ko matimang supervise kadakwada. Makamu kayon kanidensyo nga agsarita no anya tinasaya at nga aramiden nyo ijay. Wan mama, di kay agdanag. Nabilin ko mo tandag iti talken tayo iti talon kan bangkag. Awan mo tan tinaskan nga aramida kay Jay. Nasaya at nga rudlo kasta, tapno maipamaysam ti panawon mo iji construction. O sige mama, makamu akton. Inton bigat ka din namang rugi? Wen iho, O sige nga rod mama, ta sa paag to timapan ijay site inton bigat. Ay na, nalpas matlangan di pa nagburas tayo kadagiti natin ni Tata Aldo, sis. wen nga rod. Makabanok mo't gaya man niya. Nang runa no nagdaga ang ti panawon. Pudno day ta, sis. Ang baybayamon ti panog kan pudot. Basta datandan ta. Kung saan lang nga day ta. Mabalinta ka dupay tagiyawit ka dagiti binuras ta natin. Saan nga ta nakababain? Adala nga rodon tangdanta. Adapay libre anatang. Ay na, talaga kasta ni Tata Aldo na agpatrabaho. Nasingpat na di alakay. Iso ngayon ton sumarunong ayaban na ta. Approve without thinking nga dagos ti sumbat ta. Talaga? Ay, iwan gayam sis. Ada na pinta sa damag. Ada mangrugi a construction diti lugar tayo. Diyan nagatang asular da na Lilia. Agpatakder ka noon, diyan nakagatang. Kat marugyanan ti construction. Kat, anya ko mo tinapintas adamag iti dayta. Loka, ti kayat ko asawan, makatigad tamanen. Agkakwartata. Aglako tayo ti merienda kadag iti agtrabahon to ijay. Ha? Aywan gayam magpaisoan niya. Oh, gets mo? Kinasarita ko ni nanang sis. Iso ta agluto iti merienda kat datado ti mapanagilako. Kalpasan na, no adda makasindingid ta ijay. O, di ibagata ada talaan ti permanente nga agpamerienda kadakwada. Taure agsingir ta iti aldaw ti Sabado no pa nagsusweldo. Ni, mayat dayta? Angam, sigurado ka nga okay lang kaninanang mo nga uray kadalawas ti panagbayad da? Wen, mayat day jay. O anya, mayat ka at tatatagla ko. Wen kayat ko launay sis. Tapno dala tamat gadanta. Okay, approven. Anya ngay Ralph iho, mapan ka ka din. Wan mama, kas na kunakon. Sa paag timapan ni Jay site tapno makitak no niya dagiti rumbang nga prioridad nga ipatarimaan ni Jay. Makaambo ka di jay iho. Patsak nga mumot ti araramidam. Wan ka di mama. Danag yun ay Kan may isa, rumbang lang nga siya taaga si kaso ijay. Construction da ijay mama. Saan kayo ang maibagay ijay? Huwag mo't ket di iho. Kabalak mo't. Mama, kaibagbagak laeng. Saan kayo ang maibagay ijay? Iso asyaklatan ti makaam mo. Makuna nga da kabailan mi itibiyag ka ni mamakma ng Emmy.
Gapukat nga rod kadagiti negosyo ang napanawan day di papa, ang nakarkaro ang napaduras mi nga agina. Naasikaso kami ngamin iti negosyo manang nang runa kanyak. Talaga a hands-onak no adadagiti nasken nga ipaaramid wenno anyaman a matarimaan. Banag a makagapo no apay ajak maipamay sa ti agsapol iti agbalin a katakunay ko iti biag. Kan makunak adak sangga sa tak, ta sa anak a makatumpong iti talaga akap-kap na kak. Tano plano kon nga ikalay sa ti agbalin a nobyak, di tamet nga adda matakwatak nga ugali na ajak kayat. Kang runaan ka dagiti jak kayat manang ket dagitay mata pobre. Dagitay managpardaya iti padada a tao. Nang runa kadagiti nanumo nga agrigrigat nga agtrabaho para iti inaldaw a pagkasapulan da. Iti panangrugi ti construction ti agbalin a paabangan mi na amamok da Rita ken Jonah. Kababain samot ti mapandita, Jonah. Ang mga nun naungot ti busda. Ay nasis, umay kakit din. Tano da makita ta mabalinta kasarita. Di, isulti kasarita ta. Ay, sa bagay. Excuse me? Ada ka di masapol yo? Ay, naimbang nga oras yun, sir. Siyak ni Jonah. Kat na ito yung friend ko. Iso ni Rita. Ay, pasensya kayo no simrak kami latan, sir. Umay kami kumaglako iti merienda dagiti trabahadoryo. No, mabalin. Kasta ka di? O sige, awanan yaman na. Nasayat mat, tapno saan dan arumwar ang mapan gumatang. Sana bale, ta dandanin ti break time da. Yuray yula ko mabiitan. Agyaman kami, sir. Ah, sir, da kayo ka diti boss ditoy. Ralph tinagan ko. Kan sana siyak ti boss ditoy. Siyak lang tagbambantay, no kasta nga awan di porman mi. Kasta ka di, Ralph? Ada ko maibagami na mabalin. Anya dita? Hoy, Rita. Si Kanti mangilawlawag ka ni Sir Ralph. Ha? No, adda ko mapan nakabalin na. Da kami la kumanti kanayon nga umay mangyag iti merienda ditoy. Uray agsinger kami kada Sabado. No pa nagsusweldo yo. Kaya't yung asawan. Mabalin kami nga agpailista kat agbayad kami tulangan iti aldaw ti Sabado no maawat min ti sweldo mi. Yes! Kasta nga rod, Sir Ralph. Ang mga namabalin mo, tatulungan na kami. Amang ipakpakaasi iti boss yo. Ta isupay mo ti matgadan mi nga gayam. Awan problema. Sige, syakton ti makamamang ibagay ti boss mi. Katapno na sayo ti saritaan tayo. Ibilang tayon aday ito nga aldaw ti panagrugiyo. Ha? Ay! Saan nga ta nga agungot ti boss yo, Sir Ralph? Di yo pa'y naibagakan kwa na. Saan? Syakto makam mo. Ken, mabalin ka di? Aral flat tan ti yawag yu kanyak. Tapno sa anak mo't alumakay unay na awagan dakpay iti sir. Managraba ka maggayam, Ralph. Aday ta ha? Isundin yawag ko kan ka. Pasensyakan ka ni Rita. Managbabain nga min dayto agayam ko. Kasta aya. Mabalin ka di, Rita? Sige Ralph. Day talaga yan. Agyaman kami nga rod, Ralph, ha? Da kami ti aglako iti meriendayo diti construction site. Awan problema iti dayta. Taga dito'y kayo ka di? Yes, Ralph. Asidaglan dito iti pagnanaidan mi adwa. Iso anaragsakan kami. Idinaamuan mi nga damang rugi a construction. Tadamanin pagsapulan mi. Nasaya dayta na panunot yo. Kan, di pagsayatan na launay. Adan gagayem ko dito'y anam-amok itang aldaw. Agyaman kami mat. Tanam-amuda ka, Ralph.
Kumusta nga iti ipapanyo iti construction dita si Greta? Nasaya at matatang. Kan nakasarita medyo agbambantay ijay. Imbagami ti rantami ka ni Jonah. Kat imanugot tatang. Da kami ti agpamerienda ka dagiti trabahador da iti mamindwa iti agmalam. Kat agsingir kaming tulaangan iti aldaw ti Sabado. Nagsaya atan ngay anak ko. Hanggang jay ibagbagayo kan ni Jonah amapan kayo manan agisursor. Nasaysaya atan aday taan na sumukyaw. Wan nga rod tatang. Kan nasingpot mo takasarsarita jay para bantay jay construction. Basta saysaya atin yung mat nga ron ti panaglako yo anak ko. Sa bagay, nalaing nga agluto jay ina ni Jonah agayem mo. Sigurado ang magustuhan danto dagiti ipameriendayaw. Sapay ko matatang. Tapno adala tapag sa pulak. Isupay ang maitulong ko kan ni Manong. Kaslagan enjoy ka nga mapanitayan ti construction, iho. Wan mama, kinadan gagayim ko ijay. Nagsasaya dagiti tattao iti dayja lugar mama. Ay katswerte tangarod na nakagatang iti solar ijay, iho. Maasino mo't ngay dagita agagayam mo ako nam. Tagay jay damot lang mama. Agayim da. Kinasarita da ka nung mabalin, isudan ti agpamerienda ka dagiti trabahador tayo ti construction. Agsingir da ka no tunggal aldaw ti Sabado apan nagsusweldo. Nagsaya atan nga iho. Imbag man ta pinalubusam ida. Ti amuda kat may saklang ka dagiti agbambantay di construction mama. Jak imbagbaga, ada tayo takin kukwa. Aguray ka ban, Ralph. Kasla sa baliday tayo sa mo, iho. Adda ka ipapanan na. Ha? Siguro, babalasang dagita ibagbagam nga agayam anya. Jamay salang mama. Bayan di gayam na. Maragragsakan na nga ro tunggal makitkitak ida. Nangruna ni Rita. Kunakon kat. Apay iho, napintas ka di dayja balasang? Jagnagan iti Rita? Saan lang nga napintas mama? Nakaumamakan na kasingsingpet. Amuyo ka din nga iso ti tumultulong iti kabsat na. Tapno masuportaran dalang ti paray ti agas ti amada. Masyanak nga rod kan kuana. Aramidem doon niya ti maitulong mo, iho. Dagiti kakasta at tao ti rumbang at tulungan. Wan mama, talagang aramidak dayta. Hanggang tiyak kong nagpadlaw. Tapno saan da maamuan ti pudno kinataok. Maalahadakat ka dayta, iho. Alang arudan, agin anakamatan tanera biin. Sigurado amasapa ka manan amapan ijay site intun bigat. Agyaman at tapinatgan yung agayim ti awis ko. Kaya't ko nga minamaliwliwat yung gayim ko, Ralph. Kasano, problematic man nun. Ala, tila ibagbagam mo't Jonah. Nakababain ka ni Ralph. Saan kang agbabain kanya, Rita? Ti agagayam, agbibinadang. Anya ka di ti problema. Ay na, Ralph. Ni Manong nangamin. Agsakit ka no di anak na. Isa saan pa lang makapaitulod iti kwarta para iti agas ni tatang da. Isa matanagan ni Rita. Tama nga no saan nakabaylan nga ibaklay ti para agas ni tatang na. Pasensya kan, Ralph, ah. Pati si ka, may ramraman iti problema.
Ay, si kantumat ngamin, Jonah. Saan mo ton katamasapon nga ibagbagam ka ni Ralph dayta? Apay kumasaan ang masapol. Ha? No talaga mo't lang anapod no ti panang ibilang yu kanyak kas gayam yo. Rumbang lang mo't amaamuak tan yaman na parikot yo. Di kagda nagrita, pabuludan ka. Oh, makita mo Rita? Solve ti parikot mo. Ay, nakababain ngamin, Ralph. Sapay agpapada tayo ang makitrab-trabaho laang. Kasanon ti paggastos mo? Okay lang, awan problema. Tinapatag, saan nga aglangan ni agtumarita agas ni tatang mo? Di ka nagdanag, tasyak ti makaam mo. Ay narita, talaga nakasarak tayo tinasing patagayam. Natayad lang nga Ruden, nasingpad pa. Oh, saan ka pa? Husto day ta na panang paspasablog mo kanyak, Jonah. Di kagdanag. Tangay siyak tinangawis kada kayo dito restaurant. Orderan ti amin na kayat mo akanen. Siyak ti makaam mo. Ay na, thank you. Lafang na to. Diyak mo manang, tay dinamamok ni Rita, kaslarim manyag manan ti lubong ko. Iti sumagmamanulaang nga aldaw a panagam-amumi, nakitak amin asagudayan ti may sa babae asap sa pulag, iti agbalin akatakunay-nay ko iti biyag. Isuna laang ta medyo adda pa nagduadwak nga agaram kankwana, gapu ta ububingam iti siyak. Kat ang mga no pagarupan na, agun-gun dawayak, babaan iti panang tultulong ko kankwana. Nagtultuloy nga rod ti panaggagayam mi, adida amo ti pudno, akin na siya sino. Agingga iti may nga aldaw, napilita na kanapan iti balay darita, gaputa na ibaga ni John na agayam na, masakit kano. Naimbang nga aldaw yo, tata. Kastamot kan kabarawk. Asino ka kaday? Ang siyak ni Ralph, tata. Gayam ko darita. Taga dita construction ita si dad. Si kagayam de kanayon dang istoryaan kanyak. Bala, umunag ka barawk. Agyaman nak tata. Mala, agtugaw ka barok. Naibagmanta nakapasyar ka, ta nakita kin namamo kamutlaengan. Nadamag ko ngamin nga agsakit ka nun ni Rita, tata. Anya ka di tinapasamak kan ko, ana. Ay naornungan siguro iti banog barok. Nagsakit mo tantintiro abagina. Ay, kayat mo ka di tariingak tapno makapagsarita kayaw. Ay, saanin, tata. Tapno sana may istorbo di panaginanana. Sanak mo't lang agbayag, ta mapanak pa di ta construction site. Ay, wan. Dandanin samot malpasan ti mar aramid apas dakbarawk. Napartak ti patrabaho Ay nagbak nang siguro ta akin kuko iti dayta. Nagdakkel ti patpatakder da dita. Talaga mabita na malpas, tata. Tata, diya ko nagbayag pa'y. Pakibagayon to langan ka na Rita, tagpaimbag andagos. Oray, saan pa mapanaglako di construction? Ibatik latan na gito'y imat ko prutas, tata. Para kada kayo day taken ni Rita. Ay agyaman akbarok. Talaga gayam anasingput ka. Akas iti kanayon nga ibaga kanyak ni Rita nga anak ko.
Pasensya ka na nakaistorbo ak Rita. Diyak ngamin makaid na. Aging gay ti maamwak na anyan ti kasasaad mo. Kumusta kan? Nasaya at matan, Ralph. Mabalin ko manan ti mapanaglako. Waray saan kumapaylaang. Tapno makapaimbag ka na laing. Diyak ngamin kahit no kastang agsaksakit ka. Apay kasta unay ti panangyali ka kam kanyak, Ralph. Nakababain pa'y ket din kan ka. Gaputan na patag ka kanyak, Rita. Ha? Sapay kumatasaan ka agumurgura. Saan lang agayim ti pangibilbilangakan ka. Ay-ayatan ka. Anya? Diyak ninamnama dahi nga ibagam, Ralph. Amang ano makmaklaat ka laang. Kan, diyak pa'y nakasagana ang makirelasyon. Ado pa'y ti obligasyon ko. Diyak mabalin abaybayan ni tatang ko. Saan ang agap apura? Amok nga ubing kapay, naidilig kanyak. Makaurayak, naging kat kaano nakasagana kang agayat. Kat sapay lakuma, tasyak to tinagasat. No may kariak lakit digan ka. Siyak ti rumbang amang ibagay ti kastakan ka, Ralph. Nakita mo ti kinakurapay mi kan ni tatang. Sika, diyak amo no niya ti estadom iti biyag. Maumamot lang day tarita. Katap no di mo ibaga sa anak na pudnukan ka. Nakasagana ka mangikuyog kan ka ijabalay mi. Tapno mamamom ti inak. Ha? Pangasim ta saan ka kung mga agkadkad. Kaya't ko lang nga maamuam ti kinataok. Tapno di mo panunutan na paglulukuan ka laeng. Sapay la kuma, tauman nugot ka. Balay ti dayto eh. Nagpintas. Kan nagdakkel a balay. Balay ka diti boss mo dayto eh. Kat ada dito iti inam. Masungbatan to amin na sa ludsod mo. Apama na makastrikta, Rita. Ala, umay ka. Ada kayo ba't gaya man? Sumrak kayo. Ha? Sino da ka di, Ralph? Nakababain ti sumrak. Umay kakit din. Di ka agbabain. Ay, naimbag nga aldaw yo, ma'am. Kastamot kan ka, iha. Si kagayam ni Rita. Akanayon nga istoryaan ti anak ko. Napintas kagayam a talaga. Ha? Anak kiyo ko na yun, ma'am? Wan iha. Ti uniko ihok ni Ralph. Anya? Iso ni Mama Rita. Kaya't pasensyakan. Nadyak nagpudno adagos kan ka. Saan ka kumaagumurgura iti anak ko, iha? Saan nagpudno ti anak ko tamaamak? Amangan kanuno adaywam, numaamwam ti pudno a kinatao na. Da kami ti akin kukwa iti mararamid a construction iti lugaryo. Saan a trabahador ijay ni Ralph, no diket iso ti akin kukwa iti dayjay. Anya? Pakawanin na kumano nagulbudak kan ka, Rita. Diyak ngamin kaya't ako mayakay ka kanyak. Napatag ka una yung kanyak. Kat nakasaganak ang mga ramid iti amin. Basta mapanak nakaklaan ti kinapudnok kan ka. Ralph, ma'am, pasensya kayo ngam baliktad sa ti mapaspasamak. Panagkunak, siyak ti saan ang maikarikada kayo. Marigrigat kami laang. Kat no sa anak nga agtrabaho, kastamo ti kabsat ko. Saan kami amangan? Kan saanan ang makatumar iti agas ti amak? Saan mo a panunutan day tarita? Agpapada ti amin na tao. Maikari ka unay kada kami. Kat sapay kumata magusto mo't ni Ralph. Taipat-patag na kaunay. Kat ibaga koon, awan pa nagdwa-dwa. Kay kayat kamot nga agbalin a manugang Rita.
Sapay la kuma, tasaan ama paay ti anak ko. Nagsaur ka talaga, Ralph. Bak na kayo matkayam. Nakababain ka ni mamam. Takas kanyak lang ang amarigrigat ti inayat mo. Nangagmumuti amin nga insawang ni mamasan ka di. Uwen, amom, bilibak kada kayo nga agina. Nakasingsingpot kayo. Nang runa kadagiti kas kanyak nga awanan iti biyag. Ni mamam, saan akas kadagiti daduma ang mata pobre? Asaan da kayat ti marigrigat ama ikamang kadakwada. Awan mo't siguro ti rason, tapnalapdan nak nagdaton. Wano, agayat kan ka kunak manlaangan. Awanan tin limod ko kun karita. Naamuamon ti pudno kinatao. Kasladyak pa'y lamamati, Ralph. Kunak na agtagtagain na paklaan. Sana pulos Rita. Pudno ti amin na mapaspasama kita iti biyag mo. Kat ikarik. Naklunam ti panagayat ko. Aramidak ti amin tap nagbalin ka anaragsakit ti danak. Di kan tulumda nga pulos. Kat siyak tagbalin na katulungam ang mga sikaso ita amam. Agbinadang tamang tunoy ti amin ni arapaap mo. Kastamot ang nagiti buklin tang arapaap ta dua. Ayatan ka mat, Ralph. Oh. Idipay. Maamakak. Nakabarbaro ka pa'y laang dito lugar ni. Ngam ita. Mailibak ko pa'y kaditipod na amarikrik-nak. Para kan ka. Agyaman na Krita. Ay ayatan ka unay-unay. Kat ikarik adikan tulumda ang itidanak. Tandaanam dayta. Ni Rita ti panagayat ko kankwa naman ang Emmy. Kat iti saan anabayag, nagkalay sa kamin. Bayat nga awan pa'y anak mi, inka gumaan ni Rita ti nagadal kan nagturpos iti kolehyo. May saitan a businesswoman ni Rita, kat iso ti kadwak a mangimatmaton kadagiti negosyo mi kadamama. Kas na ikamang, jak pinaybayan ti amana, nga uray agkad-kad ididamo. Taamangan kanuno ko naek nga inayat naklaeng, tapno masuportaran ti pagkasapulan ti amana. No pay kasta, awan matlaeng tinaaramidan na, takas manugang, imbilang kun apudno nga amak ti amana, nang runakat na sapamat nga rod, anaulilaak iti ama. Itimot biyang kumanang, awan apulos ti panagbabawik ang nakaamam mo, kan nangasawa kan ni Rita, tamay sa apagulidanan nga asawa, kan silaw ti pagtaangan. Ita, adan duwang anak mi, kat makunak amay sa akon kadagiti kararagsakan a padre di pamilya, ta nakabukelak iti nasayaat, kan naragsak a pamilya. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Ralph. Pagayam ko, Ralph, si katay ko nada ang nagtaod itinabak ng apamilya, ngam simple, kan nasaya at ipanagpuspuso na, kadagiti saan mo akapada iti estado na iti biyag. Nagasat ka, tauray na kurapay tinagtaudan ni Rita, ngam nasaya at matatao, kan nasaya at nga asawa. Kastamot nga ina ti pagtaengan.
Sapay kuma tamataginayon ti kinaragsak yu a pamilya, kan ti kinasariwanwan ti biyagyo, tapno ad-adupay a tao ti matulungan nyo. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan nga an, nga iti agdama kat adda ijay Macau. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, umunay ti amin kayat kayo man pay akablaawan iti naimbag nga oras, kastamoten dagiti padak anaaya tamang tartarabay iti Ferds Caballero YouTube channel. Ilingad naklaangan man ang itinagan nga an, ket iti agdama addaak dito'y Macau. Dua kami laang nga agkabsat, ket siya kon tinagbalin a breadwinner ti pamilyami, gapo tabaket ken lakayan dagiti dadakkelmi. Pagad-adalak man ti kabsat ko a lalaki, tadyak kayat apumada kanyak asaan a nakaturpos, gapo iti kinarigat ti biyag. Agpapaayak iti may sa restaurant dito'y Macau manang. Ket aklunek asaan analagan ti trabaho mi ditoy. Ngam ikarkarigatak ti amin, tapno maipaay ko ti kasapulan ti pamilyak di ta Pilipinas. Isuda ti kayat ko nga ipaayan iti nasaliwanwan a panagbiag. Iso nga agsak-sakripisyo ak dito'y sa Bali a pagilian. Sapay ko mamanang tamapilimet a maidrama ti padas ko, barang makaibati iti adal ken inspirasyon. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Hello, Tatang. Hello, anak. Kumusta kan? Pasensya kan, dahil mawagak nga ora amok nga orasan di pa naginanam. Okay lang, Tatang. Naimbag nga ron tayo mawag kayo. Oray kaskasan no, mapunas ti bannog ko no makasarita kayo. No kasta, nalaos man ti bannog mo, anak. Wan nga ron, Tatang. Adoonay ti trabaho mi itang aldaw. Narigat at talaga ti biyag dito eh. Ngam ikarkarigatak para kada kayo a pamilyak. Da kayo ngay, kumusta kayo? Nasaya at kami mag-an. Amumot ni nanang mo. Kanayon na damagan no inawagan kaan. Madalagan kamit. Tamangan ka no numabaybay amon ti bagay. Di kay agdanag, Tatang. Kabailak da itoy. Ni nanang ngay, kumusta? Nasaya at mait. Hanggang nasaba na turog ta, medyo maditirik na itay. Agbaliw-baliw nga minti klima ita dito lugar tayo, iso nga ato ti agsaksakay. Kitaan nyo nga rod Tatang. Amangan no anyamot daytan. Diyak kayat nga da mapasamak kada kayo dita. Isong agsak-sakripisyo ak dito'y para kada kayo. Di kag danag-an. Da kami ti makaamukon ni nanang mau. Wan gayam, Tatang. Nagsarita kami ka ni Rolly di Kalman. Dandani man gayam man ti exam na. Isa ang masapol nga agbayad man nun iti tuition na. Wan ka nung nga road anak kao. Agpawita kinton bigat, apaman nga agsweldo ak. Uray ti allowance yo. Ipatulod ko matan, Tatang. Agyaman na kanak kao. Basta salwadam ti salunat mo, amok anarigat ti trabahom dita. Kabailak na ito'y para kada kayo, Tatang. Bantayan nyo ni Nanang, Lumasapon nga ipa-check up. Aramidan nyo, Tatang.
Okay ka lang? Itay pa apalpaliwan ka. Kasla na liday ka. Pasensya ka, Jose. Kasla ngamin nagdagson tiriknak. Apay aya. Ibagam na niya ti parikot mo. At daak dito eh. Mabalin mo nga ibaga kanyak na anyaman ti mang burburibor itakan ka. Amom, mapampanunot ko laang. Sulit nga tamot laang ti panagsakripisyo ng agtrab-trabaho dito eh. Apay mo tanay bagam day ta. Sana yung adda ka dito eh para iti pamilyam. Wan, ngam apay nga aging gaita. Diyak pa'y na ipaay tinaginawa pa nagbiyak para kadakwada. Apag husto laang ti may patpatulod ko kadakwada. Saan mat nga minunay adakal ti selduta dito eh. Ngam na ami sa manaimbag. Dakal atulong da ito eh para iti pamilyata nga adda iti Pilipinas. No diyak la pampanunutan dagiti dadakkel ko. Kastamot ng ti kabsat kong agad-adal. Talaga, kasla kayat kong ti agawid. Nagrigat dito eh. Kan mailiwak una yan kadakwada. Maawatak ti marikrik naman. Ngam panunutan man na imbag. Saan ka da para iti pamilyam da ito nga aramidam? Pudno dayta. Ngam, amangan nga no, da mapaspasamak ijay asanda nga ipakpakaam mo kanyak. Awan mo't siguro. Ngam no kas pangarigan man tadangag pa iso. Di dala siguro kaya't ang manayunan pa iti pampanunutom dito eh. Amuda ngamin anarigat ti trabaho. Tinasayaat, ikararag mo lang asapay la kumataawan ti parikot day jay. Talaga kas talaangan ti mabalin kong aramidan, Jose. Kat agyamanak, tadaka ka na yun amang patpatibker iti pakinakam ko. Amumot ngayon bilang ka nakasakabsat ko, manipon nagkadwata dito eh. Asino kumapay nga tagbinadang, no saan ada talagang adwa, tagpada tamot nga adayo iti pamilyata. Hello, Nanang. Anak, naimbag man tayo mawag ka. Nanang, apay kasla nagkapsot ti timag yo. Agsakit kayo kadi? Di nakpagdadagan, anak. Awan anyaman na da ito'y. Nanang, di kay ko maglibak kanyak. Apay adi yung ibagbaga masakit kayo gayam. Apay asaan ngay nyawag kanyak na roli. Diyak gamin kaya't amariribukan ka dita, anak ko. Ang mga numaapektaran di trabaho. Saan arumbang day tanga inaramid yo, Nanang? Nagpa-check up kayo ka din? Anya ti ko na ti doktor. Dalpasan, anak ko. Masapul ka nula ang tinaan-anay nga inanak ko na ti doktor. Di kang danag. Kapailak na ito, iyan. Saan na mabalin day ta? Agi patulod iti kwarta. Tapno makapa-check up kayo anasayaan. Saanan, anak ko. Tabagim ti into naram. Saan ka unay nga agpambanog? Saan ang mabalin, Nanang? Masapol ang makasigurado anasaya at isasaadan nyo. Diyak matla makatal na dito na amok magsakit kayo. Anak, Saan yun nga ulitan tinaramid yo? Masapol ang maamwak amin ang mapaspasamak dita, Nanang. Nang runa no maipapan iti salun at yo. sige anak ko. Pasensyakan. Saan to na mauli? Rumbang laang, Nanang. Isungarod nga daak dito nga agtrab-trabaho para kada kayo. Kaya't ko na salun at kayo akanayon. Patpatgan kayo unay, Nanang. Jak lakit di mapakawan ti bagik. No adada ka sa mapasamak iti uray asino kada kayo dita Pilipinas. Jose, naimbag tayo nawagak ni Nanang. No saan?
Diyak pa'y maamon nagsaksakit mo't gayam. Anya? Agsakit ni nanang mo? Wan nga rod, iso madanaganak. Agkalma ka laeng. Patsyak agimbag tumot lang ni nanang mo. Nagadayuak. Diyak man lang mataripato mo't ni nanang. Nagrigat mo't tanti kastoy. Maawatan ka, An. Basta agkararag ka. Asaan ko maabaybay anti Diyos ti inam? Nagsakit namin a panunutan, Jose. Awan pa'y maaramidak ta adayuak kadakwada. An, Kasla kayat kung ti agawid. Kasanong aramidak na ita? Asino ti mangipay iti pagpaagas ni nanang? Siyaklaan mo tinamnamaan da. daytang arut kat. Isong agbalin ka kumaanatib kar para ka ni nanang mo. Diyak maliklikan ti saan nga agdanag, Jose. Patpat gakunay ni nanang ko. Sana baybay ang datatang kanti kabsat mo ti inam. Basta ka nahin nga awagam ida. Iti kasta, amom no anya ti mapaspasamak ka ni nanang mo. Mamati ak agagangay laang asakit ti bumakit dayjay. Isa saan ka kumaunay nga agpampanunot, An. Diyak amo no anya ti aramidak, idinaamuak nga agsakit gayam ti inak manang Emmy. Kayat kuman at aripatuan, ngam diyak maaramid, taadayo akket nga rod kadakwada. Isu dayjay tinagbalin a rason, tapno nakarkaro pay nga igaed ko ti agtrabaho, tapno makaipawitak iti kwarta a maaramat a pagpaagas ni nanang ko. Napatag kanyak ti pamilya, kat uray asino kadakwada, jak lakit di kayat a maisagmak. Ngam iti panaglabas ti aldaw, kasla kumarkaro ti rikrik naan ni nanang. Kasla kimapsot a husto ti bagina. Agingga iti maysa nga aldaw. Hello, Rolly. Naimbag tayo mawag ka ading ko. Kumusta ni nanang? Manang, kaya't ko lang ipakamukan ka. Ngayon taray mitay ni nanang ito ospital. Anya, apay, anya tinapasamak. Lahat mo narigatan nga agangas, manang. Kan kimaro doyag na. Isasaan kami na nagtaktak pay in hospital min. Anya ti ko na ti doktor. Kumusta ni nanang? Masapol ka nung agtali na dito ospital, manang. Tapno maobserbaran di ka sa saad na. Diyos ko, kasla kayat kun ti agawid. Kasla jak kabaulan nga awanak iti dan na ni nanang iti kasta kasasaad na. Di kagdanag, manang. At dito ospital ni nanang. Maasikaso na naimbag. Kasano no kumaro ti rikrik naan na? Kasano no? Diyos ko, saan kumamat? Manang, di kagpampanunot itanyaman ang negatibo. Amok aging bagtumot lang ni nanang. Agkararag tayo. Uwan ading ko. Basta ka na yun nga awagan. Tapno maamok ti mapaspasamak dita Da kayo pa lang nga ron ti makaamo dita. Masapol nga agtrabaho Tapno adda maipawit ko pagpagas ni nanang. Kan pagbayad dita ospital. Un manang, awagan da ka kanayon. Agan-anat ka dita Uwan ading ko. Di ka man makatalnanan. Ada problema?
Kauawag kami ni ading ko. Intaray da ka naman ni nanang iti ospital. Marigatan ka no nga gangas. Anya ka nung iti ko na ti doktor. In confined da ka di? Juan Jose, masapol ka no nga obserbaran da. Isong agtali na agpa iti ospital. Nagrigat, Jose. Awan na pulos maramidak tadayo akmot kadakwada. Awan na kiti danada. Maawatan kaan. Ngam saan ka sumuko. Laglagi pam, anakarkaro ita nakasapulan da ka. Amok, ngam nagrigat gayam ti kastoy. Diyak man lang masaranay ni nanang ko. No kayat mo ta agawid, mabalin mat. Ngam no kasapulan nga agtrabaho ka, tapno da maaramat ito ospital, agtrabaho ka nga rod. Kan kanayon nga ipariktam kadakwada nga adda ka akanayon ang nakasuporta kadakwada. Jose, Agkararagkaan. Amok nga amin na problema, adda solusyon na. agyaman akmanan, Jose. Naimbagtanda ka mang patpatibkar kanyak. Hello, Tatang. Kumusta ni Nanang? Anak, critical ti kasasaad ni nanang mo. Ha? Anya? Anya di kay ta sa unday ta? Makalasot pa'y ka din ni Nanang. Aramidin dati amin akabailanda. Tapos may salbar dati inam anak ko. Nakaroon din pneumonia na. Diyos ko, Tatang, kasla niya kabala na sana makita ni Nanang. Maawatan ka, anak. Masyadak una yun ka. Kapoy ayat mo ang makaipatulot iti mabusbus dito yung ospital. Iso asaan ka akas ka rin ang makaaway. Anya ti ko na ti doktor. Ada ka di pa'y mabalin tayong aramidan. Aramid, kanti amin nakabailanda anak ko. Masapol, ang mabantayan anaimbag ni nanang ko. Ngam saan amay pasigurado ka na kami ni doktor no malasatan na tinasasaan na. Diyos ko, sapay ko mata makalasot ni Nanang. Sapay ko man, Diyos ko. Anya ti madamagan. Apay akas ta tilangam. Jose, critical ti kasasaad ni Nanang ko. Diyak ka muna niya ti aramidak. Kasla mablang-blang ko ak. Diyak makapagpanunot iti nasayaat. Di nasayaat. Agkalma ka lang an. Tapno mapanunot mo anay bag noon niya tarumbon nga aramidam. Jose, kasanon no. Saan ka ngaming nagpanunot iti negatibo? Agkararag ka. Day tati kasayatan nga aramidam ita. Nang runa ta adayo ka pa'y ngarod kadakwada. Agpakada ka ni boss. Kaya't ko talaga ti makaawid. Adakan ka day ta. Nasayaat mo tapno makitam ti inam. Ken maamuam no anya talaga ti kasasaad na. Mabutbuti nga, Jose. Kasano na di akong maabutan pa itinag. Agtalag ka iti Diyos. Di na baybayan ni nanang mo. Kaya't ko na talaga ti agawin iti kabita na panawan. Kaya't ko makita ti inagsak maya maladaw ti amin. Patib karam ti pakinakam mo. Para iti inam. Sapay ko matamaispan ni Nanang. Sapay ko ma, Jose.
Manipod na amwak ang masakit ti inak. Inaramid ko ti amin tapno makaipatuludak iti kwarta a mabusbos para iti pan nakaagas na manang Emi. Ngam kaskas di ang nagbalin a kritikal ti kasasaad na. Aglalauken ti marikriknak iti daydi agundaway manang. Diyak nagawid adagos, gapu iti ayat ko ang makaipatulod iti pagpaagas ni nanang, uray kasano ti ayat ko nga agawid. Awan mat ngamin ti sabali anam namaan mi apangalaan, no saan asyak matlaang. Nagrigat ti kasasaad ko iti daydi akanito. Kukwaklatan ti nagsangsangit nga agururay ti update kanyak, maipapan iti sasaadan ti inak. Aging ga idi mariknak akasla awan namnaman, iso nga ingkadeng kon ti agawid, tapno maabutak pa'y ti inak, kat sa anak to nga agbabawi iti nakana. Saan asungsungbatan ni tatang ti ahawag ko. No kaano mo't ang magagaranak ang mangipakamu kadakwada nga agawid ak. Santo sanda asungsungbat. Sa anak nga agsardo na. Hello, anak. Hello, tatang. Itay pingawawagan kayo. Ngam di kayo mo't sumungsungbat. Anya ka din ti mapaspasamak dita. Agawid ako ninton bigat, tatang. Ibagayo ka ni nanang taurayan na ti sasangput ko. Anak ko, awanan. Pinanawan na tayo ni nanang mo. Anya? Saan? Saan na puno na ito, tatang? Inaramid na di amin nakabalan na. Saan na kinabalan pa ni nanang mo. Sana mabalay na mabasamag na ito, tatang. Agawid akon. Apaya din nagmalay noray ni nanang. Amo ka na sakit para ka na ito na pasamahan. Masapol nga klunin tayo. Ngawanin ni nanang mo. Pat ka na kamunay ninam. Diyak mananarakop ni nanang iti maudi agundaway. Awan man labolas tinaramidak tapno may salbar ko tibiyag na. Kasi kaksaw iti kasta. Takinapon ko na. Di ka lang tatanaramidan na para itinam. Ambok no ka nagsin itirik nam ti sana makaawin. Tapno makaipatulod ka lang iti pagpaagas na. Kasi iti pagyamanin unay ti inam kan kanak ko. Di mo pinaybayan naging kay ti maudi nga agas na. Tatang, nagagawid ak pala kumaidi. Nalabit na naabutak pa'y kumasibibiyag ni nanang. Maawatan na ka ni nanang mo, An. Inaramit mo ti amin para iti pamilya tayo. Ipatpating na kaunay-unay ni nanang mo. Tandaan dayta. Patpat kag matunay ni nanang, tatang. Ipatpatag ko, nay. Bigatan ti flight mo, An. Makitam tumot lang ang ti inam. Anya pa ti Serbina makitak ni nanang. Na may samot tan abangkay. An. Kinapod mo na, Jose. Diyak ka mo no. Anya ti ruming bawarik na kita.
Nula dingit. Wano pa nakakonsensya. Tadyak nagawid adagos idi. Amo ka na sakit unay tinapasamak. Ngam, di mo madmadan ti marikriknam. Isangit mo na iso ti kasapulan. Tsak maawatan ti marikriknak. Pudno ana sakit unay. Ngam kaslawan na pulos bigsak. Kasla agtatapaw iti ulap. Talagang amin na nakaladlading iti maawanan iti ipatpatag iti biyagaan. Nang runak at saan mo ana ibaga iti inam. Dagiti rumbong ko mga ibagam kankwana. Basol ko. Apay a pinanawak ti inak. Tsak pulos na ibaga kan na iparik na no kasano ti kinapatag na kanyak. Di mo pabasulan ti bagim. Isuda ti kang runaan na makagapo. No apay apimana ko iti pagilyan tayo. Kat imay ka nakigasang gasat dito balasiw tao. Amo ka maawatan ti inam ti amin. Dagiti ado a sakripisyong para kadakwada. Diyak ka muna kasano asang wakday ti apan nubok. Amin tayo kat agdalan iti agduduma panubok. Masapol nga aklunan ti kinapudno. Ikagumaam nga aklunan ti saum amarikriknam. Diyak ka muna kabalak. An, di mo pagbalinan arason ti saum amarikriknam tapno sumuko. Tapno maawanan kay tinamnama. Mga barwanan ka para ti pamilyam. Pudnong awanan ti inam. Ngam tandaanam kumaasi bibiyag pa'y ti amakan kabsat mo. At dadapay apang ibukbukam iti panawan kan pamatag mo. Sapay la kumata sumagapsap kan kadag iti ibagbagak. Kat may kan kay ti kirad alumaban. Agyaman na, Jose. Diyak ka muna onyan tinapasama kanyak. No awan ka amang lawlawag iti ka panunutak. Nanang, apay nga pinanawan na kami mutan. Apay adinak na uray. Di ka man na nakasaritay ti maudi akong daway. Nagsakit, nanang. Kaslawan nagmamaayan ti amin na panagrigrigat ko niya balasiw tao. Nagsakripisyo para kada kayo ang pamilya. Kaya't kayo nga ipaayan itinasaya at panagbiag. Gamawan nagmamahaya namin narigat kan sakripisyo kay Madayo. Sana na matugpal nagiti arapaap ko para kada kayo. Pagkawanandak, nanang. Di ka man lang naasikaso kadagi di panawan na kasapulan nagunay. Diyak man lang na iparik natin na lao sa panagipatagkukan ka. Iba't patag ka unay-unay, nanang. Unay.
Manipod na itabon day dinanang mo. Di ka pa'y rimrimwar dito'y balay. Kanayon kalatan ang nakapupok dito'y kat di ka matagtagaray. Kasladyak pa'y lamaaklon nga awanan ni nanang tatang. Amin tayo kat nagladingit. Kan nakarik na iti nakaro asakit, iti kelat nga ipupusay day di inam. Masapul nga aklunan tayon ti kinapudno. Saanan nga agsublipay ni nanang mo? Nagsakit nga min tatang. Kaslawan nagmamaayan ti panagtrabaho kaya malasiw tao. Di mo ibagaday ta anak ko. Ado tinaaramidam bayat ti kadam iti sabali apagilyan. Ket day ta ti pagyamanan unay day dinanang muken ka. Di na kami binaybayan. Di mo binaybayan ti inam aging kay ti maudi nga anges na. Ket binalon na tinalaos apa nang ipatagnaken ka iti tanem, anak ko. Kaslawan pigsa ka mga barwanan tatang. Anya ti rumbang nga aramidak. Maawatan kaan. Ngam di mo dadaulen dagiti arapaap mo gapo iti ipupusay ti inam. Sigurado adi na magustuhan ti kasta mapaspasamak kan ka. Agbalin ka anatibkar. Mga barwanan ka para itibagim. Panawan matentap no aramidam dayta para itibagim an. Panunutem no anya ti pagsayaatam. Kidawom ti panarabay ti Diyos no kasta adi mo ammo ti aramidam. Kandi mo ammo no sa dino ti turungam. Taiso ti mangigiyakan ka iti umno adalan at aluntunam. Di nakabaybayan ti Diyos, anak ko. Nagdagsen ti riknak kadagidi akanito manang Emmy. Panagriknak ket jakon ammo ti rumbeng nga aramidak. Ngem gapu iti pammagbaga ti amak. Kaya rigan na nakariingak iti pan nakailibay ko. Pudno anarigat nga aklunan ti napasamak iti inak. Nang runa ket petat kenjak pulos nakasarita iti nabayag a panawen. Ngem masapul nga agbalinak anatibker. Takas iti imbaga ni tatang. Saan a magustuhan day di inak no agpulkukak. Apaman anaungput day di abakasyon ko, nagsubliak dito'y Macau tapno ituloy ko tinarugyak. Tapno ituloy ko timangged. Para iti arapaap ko, ken para kada tatang, ken ading ko aroli. Katamok manang, babaan iti tulong tinamarswa, nagbalinak anatibker, ket ininot anatungpal dagiti arapaap ko. Itamanang adamot ang trabaho ti kabsat ko dita Pilipinas. Syakmat, adan urnong ko, ket leplep pasaklaangan ti kontrata, tainton agawidak, jakton agsublipay, tapno maibubus kumutan ti panawan ko para iti amak. Jakon kayat a maulit ti napasamak, anabaybay ak ididay di inak, tapno makataged aklaeng. Pudno anarigat ti agbalin nga OFW. Iso akadagiti makangeg iti pakasaritaak, kayat ko laeng nga ibagamanang,
Kailalaan nyo kuma titunggal sentimo nga ipatpatulod da. Gaputa saan arabrabak ti kaadada iti balasiw taaw, tapno laeng makatagad. Agyamanak manang, tuy pagayam mo, an. Pagayam ko ngaan, saludo ak iti kinasaya at mga anak. Pudno unay ti kunam, nga ado ti sakripisyo yung nga OFW para iti pamilyayo. Kan aklunan tayo man wano saan, adulat ta dagiti saan ang nagbaligi, iti likodan ti ado arigat kan sakripisyo da. Ta saan ang nasaya at tinagbanagan ti pamilya a pinanawan da dito'y Pilipinas. Kang runaan ti amin, magusto ak unay ti balakad mo, itinapanawan dagiti OFW a kapamilyada. Tatitunggal sentimo amat gadanyo, a maawawagan iti baro a banwar, katukad na tinakaro nga iliw, rigat, ken sakripisyo, para kadagiti ipatpatagyo. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na, kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibya. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti naglabas, asaan kan panubo. Liday kan ragsa, isudat ng paris, kadagiti tugon, iti danal tibiyay.